بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ارزقنا علما وزدنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli dayn ha kapudji iban sanglit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat iban salam ha jungjungan natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban sin family niya, iban sin katan kasahabatan niya. In tindian sin pangadjian natu' ha mahapun ini, amuna in parkala' tatandasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha tau bariman. In tau bariman, tartantu in sila tandasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin kangian iban sin karayawan. In tanda' in yadtu tanda' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala maulug pa kanila. In bukun Muslim, sila dihilan ni'mat di ha dunya iban sin kangian, in yadtu balak atawa kan ama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila. Bukun maksud didtu pananda. Sabab in sila yan, in parkala' dunya asal kiyajanji' sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, kiyalimpal ha lawm sin Qur'an, in dunya parsukuan nila. So, in sila di' na kagunahan biya' checkun, sabab in sila ha lawm da sila amu in mulka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' ha lawm sin kalaungan. So, in Muslim biya' katu'taniyu, ayaw kaw mainu-inu. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ما يزال البلاء للمؤمن في نفسه وأهله وماله حتى يلقى الله وما عليه من الخطايا أو من خطيئة. In role sin kitaniyu bariman, amu in nagparachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salugay natu' buhi' in panandas di' yan maig. Salugay natu' buhi' yan in panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In panandas atas duwa parkala'. Awn yan datungan kaw kangian. Awn isab yan in hibutang, in hiparatung kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuyagan atawa kan karayawan. Sin didtu, hangkan yadtu diyatungan siya kangian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tandasun sin Tuhan bang siya maingat da magsabar. Sabab in Muslim, bang awn problema dumatung kaymu, wayruun solution sin Muslim bang di' siya magsabar. Bukun biya' sin bukun Muslim, biya' sin manga lannang yaun, makajari maggantung, in jipun magdugsu' iban sin samuray. In kamaasan natu' nakauna yadtu, awn dayn kanila sabab sin kaawaman, wayruun pa simampay kanila in matarrang pamandu' sin agama Islam. Bang awn problema, magbagung sin buhuk nila, kumaha' sin kakana' puti' pagpis, ampa dumagan pa tabu'. Wayruun maalup nila usug atawa babai, maas bata', lagutun nila. Laung niya magsabil. In yadtu addat sin bangsa ta, especially laung ta na in Tausug. Pasalan sin laung ta na kakulang sin panghati, lagi' wayruun pa sab manga laung ta na manga guru nakauna yadtu na mamihat kanila. Sumagawa' in Muslim, apabila sila datungan ni'mat atawa kan kakuyagan, biya' sin manga alta' atawa kan pagkawasa, in hinang sin Muslim, subay sila magsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, in piyagbiddaan sin miskin iban sin dayahan, In miskin bang awn ni'mat kiyadihil kaniya, sukup na in mamung siya alhamdulillah. Hati niya pagsarang-sukul nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in tau taga alta', di' mamarahi in umiyan kaw alhamdulillah. Subay agaran siya, magsadakka siya. Dayn ha manga alta' yadtu. Pag'ubus tumtumun niya sakahaba' tahun bang siya businessman dakula', subay na tuud jakatan. Wajib in magjakat sin alta'. Hikatu niya subay siya di' mangita'-ngita'. Bang awn kugtanan musiba, kasigpitan, labi awla kampung usba waris niya, subay di' niya pasaran. Bihadtu in buddi sarayaw-rayaw tudju pa Tuhan, hisiyu-siyu na dayn ha manga muslimin in dihilan karaya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, in kangian dumatung mari kātu'niyu, pa baran taniyu, pa anak asawa taniyu, pa pag-usaha, atawa pa alta'. In yadtu, subay kitaniyu magsabar. Hangkan kitaniyu diyaak nagpuasa ha bulan Ramadan, iban sin puasa sunnat, in maksud didtu anarun kitaniyu, supaya kitaniyu maingat magsabar. Kiyabayta' ha lawm sin Qur'an ha Suratul Anbiya, ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukasun namu' kamu, tandasun namu' kamu, in mula-mula piyasampayan dayn amu in manga tau bariman. Tandasun namu' kamu sin kangian iban sin karayawan. Bima'na, dihilan ta kamu problema atawa kasusahan, unu-unu parkala', pa baran niyu, pa anak asawa niyu, pa alta' niyu. Supaya kamu makapagsabar pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan dihilan ta kamu ni'mat atawa karayawan, supaya katumtuman niyu in Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in bakas nagdihil kaniyu. Hati niya hikatukbal niyu madtu kaniya in pagsarang-sukul. Ya Allah, magsukul kami kaymu. Atawa ha kabtangan alhamdulillah. Bang sawpama awn kaniya agaran niya tu sin pagsadakka. Bihadtu. In pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang naramu in naturan, in yadtu bukun hikakulang sin alta', bang man hikataud siya. Sabab janji' sin Tuhan natu' Rabbul Alamin ha lawm sin Qur'an, ولئن شكرتم لأزيدنكم. Bang kamu nagsukur ha ni'mat bakas kiyadihil ku kaniyu, kiyatumtuman niyu aku, kiyatumtuman niyu in tau miskin, wala' niyu piyasaran, tantu ganapan ku pa kaniyu in rijiki' niyu. Janji' yadtu sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Damikkiyan in magjakat. In magjakat in ma'na niya bang ha sara', bang ha kuwan, bang ha luga. In ma'na niya bang ha luga. Bukun sa istilahan an-namu. Hati niya in hati sin ma'na sin jakat, magpasulig sin alta'. Bang kaw nakapagjakat in alta' mu sumulig siya. Damikkiyan in parkala' sadakka. In parkala' sadakka, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ما نقصت صدقة من مال. Di' hikakulang sin alta' in pagsadakka. So bang natu' biya' kitaun, bang kaw magsadakka, magjakat kaw, in alta' mu kakulangan siya. Bang mu kitaun. Sumagawa' bang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahinang yadtu parsababan hikaukab sin kalawang-lawangan rijiki', amu in kaganapan in rijiki'. Bihadtu. Na di ha pangadjian natu' ini manga ummat Islam, awn dayn di biyayta' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in manga tau ini Muslim biya' kātu'niyu dayn ha Bani Israil. So, ummat sin Nabi Allah Isa atawa kan ummat sin Nabi Allah Musa. Bukun ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Supaya kaingatan natu' di ha ini, mahinang natu' pangadjian, bang biya' diin in hal sin Muslim, bang siya dihilan ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن ثلاثة من بني إسرائيل أبرص وأقرع وأعمى أراد الله أن يبتليهم فبعث إليهم ملكا. Riwayat dayn kan Abi Hurairah, kiyaridaan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Abi Hurairah, bunnal tuud in Nabi Muhammad, bunnal tuud diyungug ku in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nagkabtangan. In agi sin Nabi hadis niya ini, bunnal tuud laung niya awn tungkatau dayn ha Bani Israil, in sila ini dihilan pagdaya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limabay man in pila tahun, puan tahun, ampa sila biyalik. Tiyandas sila sin Tuhan, bang in ni'mat yadtu, bakas nila ra kiyapagsukuran pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tungkatau ini, in sila ini Muslim biya' da katu', sumagawa' miskin sila pa isi iban taga salla'. In hambuuk abras. In hati sin abras, taga sakit pamuti' in baran niya. Salla' yadtu dakula'. Manunjuki amu in, unu ba ini, kalulummian kaw sin pagkahi manusiya'. In hikaduwa akra'. In akra', amu biya' katu' kalbo. Wayruun buhuk niya, sa' in ū niya bukun pa sa marayaw, biya' katu' biya' manga taga buruk yaun, something biya' yadtu. Biya' humajat siya, biya' kalulummian. In hikatu a'ma, hambuuk tau miskin sumagawa' buta siya. Buta. So, in tungkatau ini, biya' katu', amu ini in tistingan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya awn pangadjian makawa' taniyu, biya' diin. In panisting sin Tuhan, فبعث إليهم ملكا. Diyaak sin Tuhan madtu kanila in hambuuk malaikat. Nagpasarupa tau. Biya' da katu' yan, normal tau. الأول أتى الأبرص. In tagna' kiyadtu niya amuna in tau taga sakit pamuti'. فقال له: أي شيء أحب إليك؟ قال: لون حسن وجلد حسن، ويذهب عني الذي كدرني الناس. Laung sin malaikat kaniya, sa' tau siya. Bukun na tuud manga laung ta na manga malaikat siya, way. Sa' dagbus tuud tau. In panghati tuud tau tuud siya normal yaun. Laung niya, "Tuwan, miyari aku kaymu, asubuhun ta kaw. Amu in personal pa baran mu, unu in kabayaan mu tuud?" In sambag sin amu in tau, taga sakit pamuti' yaun. Laung niya, "Bang mari pa baran ku, tungud pa baran ku, in labi ku tuud karayaw, labi ku tuud, amu in labi tuud biya' pangayuun ku, biya' katu', labi tuud marayaw kāku'. Bang aku dihilan sin Tuhan walna' marayaw, iban sin gimpaisan marayaw." Sabab salla' niya tu. Sakit pamuti' magkabang matu in baran niya, bukun biya' pa niya. فمسحه. Laung niya, "Biya' katu' ubatan ta kaw." Ampa na siyapu, kaminsan. Ubus man siyapu niya tu, nagsarundun na igin kuwan niya, in pamuti' niya. فأعطي لونا حسنا وجلدا حسنا. Nagsarundun dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, gimpaisan marayaw, iban walna' marayaw. Naig in salla' niya. Na in kug sin tau yadtu, di' ta na maiyan, amu in puan tahun ku biya' hāti in hal, pagsakali napinda sarundun. Biya' sin saparati amu in nag-magic yaun. Na sabab in nag-program Tuhan, in biya' tu malaikat. Wayruun impossible ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang atu mag-ubat pa, amu in tau mag-ubat biya' katu' normal, adakala bulanan pa, atawa tahunan pa. Ini atu nagsarundun. Biya' maka-ajaib. Oo. Sahingga naig didtu amu in parkala' kalulummian sin tau dayn kaniya. Sa' bukun na siya pamutian. Malisin na in gimpaisan niya, damikkiyan malisin na in walna' sin amu in biya' kuwan niya, pamaranan niya. ثم قال له: وأي المال أحب إليك؟ Laung niya pagkatu' ubus na, hati niya kiyaulian na kaw, marayaw na kaw. Ha tungud laung niya biya' manga kabuhianan, biya' livelihood. Biya' katu' dihilan ta kaw livelihood. Laung sin malaikat yadtu. Unu laung in kabayaan mu tuud biya' mahinang mu siya biya' pagkabuhianan? Laung niya الإبل. Mabaya' aku laung niya tuwan amu in awn kuwan ku, awn unta' ku, sampay tumaud siya. فأعطي ناقة عشراء. Nagsaruun-duun dihilan siya sin Tuhan hambuuk unta' babai burus na asal. ثم قال له: بارك الله لك فيه. Laung niya, mig na aku bihaun. Yari na laung, marayaw na in ginpaisan mu. Yari na in unta' piyangayu', biya' wish mu yadtu, amu in hambuuk unta'. Yari na, babai, burus. Bang man papagbarakatun sin Tuhan kaymu in unta' ini. Tumaud siya, sambil dumaya kaw dayn ha sabab niya. Minig na siya. وأتى الأقرع. Mahulihan pa siya dimatung madtu pa amu in biya' tau biya' kalbu yadtu. Ungas, biya' katu'. Ha? وقال له: وأي شيء أحب إليك؟ Laung niya, taymanghud, miyari aku kaymu, kalu-kalu aku makatabang kaymu. Na laung niya, tungud pa baran mu personally, unu laung niya in kabayaan mu tuud? In sambag sin Aqra', amu in ungas yadtu, amu in tau ungas yadtu. Laung niya, mabaya' tuud aku laung niya tuwan bang pa baran ku, amu in tubuan aku buhuk. Oh. Sabab in buhuk niya nalanggas na ini, kita' ba laung in buhuk niya. Biya' na airport kaw. Kapaglandingan na. Na laung niya, pag aku iyasubu tungud pa baran ku personal, mabaya' aku laung niya, dihilan aku sin Tuhan, biya' amu in buhuk yadtu. Amu in magbalik in buhuk ku biya' sin kaina tagna'. Na laung niya, ubatan ta bang biya' katu'. Siyapu niya. Sapu minsan da, nagsaruun-duun piyasambu, piyatubu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in buhuk niya. فأعطي شعرا حسنا. Puas pa niya tuwan, pasal iyasubu nagbalik. Laung niya, ha tungud sin pagkabuhianan mu, unu in kabayaan mu biya' pang-livelihood yaun? Amu in hikatabang ha tungud sin pagkabuhianan mu. Laung niya, mabaya' aku, laung niya, al-baqara, sapi'. Biya' katu', hati niya, awn ipatud ku sapi'. فأعطي بقرة حاملا. Nagsaruun-duun dihilan siya magtuy hambuuk sapi' isab babai. Hamilan, burus na asal. Biya' da sin amu in unta' yadtu. Na in kug na biya' na unu. Laung sin malaikat kaniya, mig na aku bihaun, laung niya, in sapi' hibin ku kaymu ini, bang man papagbarakatun sin Tuhan kaymu. Biya' katu' sampay kaw magkarayawan dayn ha sabab niya. فأتى الأعمى. Ubus ampa siya dimatung madtu pa amu in hambuuk buta yadtu. Kaniya-kaniya kawman, bukun na tuud biya' hangkahula' da biya' ini, biya' sin manga laung niya, Sili na ini, subdivision. Kaniya-kaniya laung tuud na kuwan. Kawman. Bukun sila tuud biya' maglayu'. Bukun sila tuud magsuuk. Pagdatung niya madtu pa buta yadtu, iyasubu niya, laung niya, taymanghud, miyari aku kaymu, kalu-kalu makatabang aku kaymu. Laung niya, asubuhun ta kaw. Bang tungud pa baran mu, unu in kabayaan mu, unu in wish mu pa baran mu? Laung niya, mabaya' aku, أن يرد الله إلي بصري، فأبصر الناس. Mabaya' aku, laung niya, bang man pabalikun sin Tuhan in pangatud ku yadtu magbalik. Laung ta in tau ini tagna', makakita' siya, pag'ubus nabuta siya. Either laung ta malaas na, atawa kan awn sakit na diabetes, kita kaya ingatan biya', awn cataract, awn bini-bini. Na laung niya, buat in biya' laung ta amu in biya', amu in biya' katu' amu in labi afdal kabayaan ku. Siyapu niya in tau yadtu. Pagsapu niya, nagsaruun-duun nakakita' magtuy. Biyalik sin Tuhan in pangatud niya biya' sin kaina tagna'. Atawa kan mas masawa pa dayn sin nakauna. Na laung niya, puas na in didtu, unu isab na kabayaan mu biya' kabuhianan? Mahinang parsababan hikapagkabuhianan mu. Laung niya, mabaya' aku mag-ipat kambing. فأعطي غنما. Damikkiyan hamilan. Dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hambuuk kambing inaan, sarta' burus da isab. Na, limabay man in pila tahun, imanak ampa imanak, imanak in unta', imanak in sapi', imanak in kambing. Sampay laung niya nahinang siya amu in tau, amu in tiyap-tiyap hangkatau dayn kanila. واد من الإبل وواد من البقرة وواد من الغنم. Amu in hambuuk yadtu, amu in hambuuk unta' yadtu, nahinang siya bang biya' katu' dayn ha buyanan, ibu na in taud niya. Laung ta limabay manga 10 tahun, ya. Damikkiyan amu in bakas kiyadihilan sapi', asal-asal hambuuk nahinang siya buyanan na, hati niya ibuhan na. Damikkiyan in kambing. Na pagka sila tuud dayahan na sila, katutu, ampa sila biyalik pa tuud sin malaikat. Makawa' natu' dayn di pangadjian, bang biya' diin in pagtisting sin Tuhan. Muna-muna dimatung in malaikat madtu pa amuin abras. Amuin tau taga sakit pamuti'. على صورته وهيئته. Dimatung siya madtu, ha lupa dagbus na amuin nakauna yadtu. Di' na mangi' in dagbus, ha jangngang na biya' unu katu', taga sakit pamuti' in baran niya, miskin. Hati niya amuin lupa niya yadtu, nakauna, amu yadtu biya' singudan sin malaikat. So, kita' didtu sin Tuhan, bang niya kiyatumtuman, amuin karasali niya. Amuin pinanggalingan niya laung sin Tagalog. Bang niya kiyatumtuman yadtu. Laung pa siya lupa. Laung niya, "أنا مسكين." Laung niya, "In aku," laung niya, "Tuhan, tau miskin." Dimatung madtu, dayahan na siya. Na laung niya, "In aku ini, biya' katu', قد انقطع بي الحبال في سفري." Biya' katu', naig na laung niya, biya' katu', nabugtu' na in biya' napaka ku, sulungi ku nagtulak-tulak ini. Biya' katu', wayruun na sīn ku laung niya. Kiyaubusan na aku sīn ha pagtulak-tulak ini. Miyari aku kaymu, mangayu' aku kaymu hambuuk amuin unta' mu yaun. Karna' sin Tuhan, amuin Tuhan bakas nagparaya kaymu, amuin Tuhan bakas nagdihil kaymu gimpaisan marayaw iban sin warna' marayaw. Hati niya piyatumtuman sa sin amuin biya' kuwan niya, amuin kaasalan niya. Pagput sin tau ini deny niya. Na laung niya, huun laung niya, awn ini unta' ku. Sa' laung niya mataud in tagkapatutan sin unta' ini. Bukun sadja ikaw, ini kaw hambuuk kaw musafir. Yari laung niya miskin mataud di ha lawm sin hula' ku ini. Iban in aku laung niya, biya' katu', biya' nasabbut mu tu laung niya, in aku dihilan sin Tuhan biya' ini, biya' ini, warna', biya' ini, biya' ini. Apa asal, biya' katu' dayn sin tagna', marayaw in kuwan ku in gimpaisan ku. Bukun aku biya' sin kaymu yan. Na laung niya kaingatan ta ba kaw laung sin malaikat, biya' katu' nag-discuss sila. أنا أعرفك, kaingatan ta kaw laung niya Tuhan. Bukun ka laung niya ini kaw biya' sin kaku' ini, dagbus mu biya' sin kaku' ini. In jangngang mu biya' sin jangngang ku ini, taga sakit kaw. Amuin humajat kalulumian sin tau. Na ampa na siya, ampa na iyamahan in tau yadtu. Laung niya in aku malisin, bukun aku biya' yan. Wayruun salla' ku. Iban laung niya in alta' namu' ini, biya' katu'. Pusaka' ini sin manga kaapu'-apuan na upat ku. كبيرا عن كبير. In alta' namu' bukun ini nakabihaun sadja. Nakauna pa yadtu. Hi ama', ama' hi ama', ama' sin ama' hi ama', ama' sin apu' hi ama'. Biya' katu' pangkat pa pangkat in alta' namu' ini. Iban in aku laung niya, bukun aku biya' sin kaymu, malisin aku. Deny niya yadtu. Hati niya wala' niya kiyatumtuman in karasali niya, way, in kaasalan niya. Laung sin malaikat kaniya, وإن كنت كاذبا فصيرك الله بما كان. Bang laung niya in kaawnan mu nagputing kaw yan, pangayuun ku duwaa pa Tuhan bihaun. Bang man saruun-duun magbalik kaw biya' sin kaina tagna'. Diyuwaahan niya. Pagduwaa niya, on the spot in tau yadtu, napinda in hal niya mugtu. Napinda in hal niya, ubus nalawa' in unta' niya tu katan, wayruun nakapin. Minsan hukut niya wayruun makapin. Amu in unta' yadtu. Nagbalik siya pa kaina tagna', miskin paysi', pag-ubus in baran niya taga salla', taga pamuti'. Pagsakali nalawa' pa isab in unta' niya yadtu. Sarta' nalawa' na in malaikat yadtu. Na di' na yadtu hikabalik, di' na. Bang laung ta na duun pa in malaikat, makajari siya magkuan unu ba ini, mangayu' siya bang makatu' kuan. Sa' posible na yadtu, sabab in sila testing sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagka deny niya, kailuhan niya in siya bukun siya miskin, in alta' niya bang makatu', piyagpusaka' niya na kaapu'-apuan nila pa. Iban in siya bukun siya taga salla' biya' sin tau yadtu. Na, laung sin malaikat kaniya, وإن كنت كاذبا فصيرك الله بما كان، ما كان. Bang laung niya in kaawnan mu nagputing kaw kāku', liyugatan mu ini, bukun bunnal. Bang man laung niya magmanyatakan, magbalik kaw biya' sin kaina tagna'. Saruun-duun biya' sin hantang magic mu yan. Nalawa' in unta' niya katan, minsan hambuuk wayruun nakapin, ubus in siya nagbalik siya pa asal karasali niya. Na ampa siya nagsusud. Na laung sin Tagalog, huli na ang lahat. Nagsusud siya, wayruun na, useless. Minig na isab in tau in malaikat yadtu. Miyadtu siya pa amin akra. Pa amin tau miyakadtu amin biya' unu ba yadtu? Kalbo. Amin wayruun buhuk niya. على صورته وهيئته. Dimatung siya madtu, ha rupa dagbus amin nakauna siya madtu. Miskin, pag'ubus yadtu, unu ba ini, wayruun buhuk. Pagkatu' biyuburuk pa idung niya biya' yan. Malummi' in biya' pagbadju' niya. Baik. Dimatung siya madtu. Pagdatung niya madtu, nag-introduce siya, "أنا مسكين." In aku laung niya miskin laung niya, tuwan. Magkagunan aku tabang. Sabunnal tuud laung niya, dayn ha sabab sin pagtulak-tulak ku ini, kiyaubusan na aku sin wayruun na. Miyari aku kaymu, mangayu' aku kaymu hambuuk sapi' mu yan. Ha? In sabunnal tuud in ikaw, in nagdihil kaymu sin sapi' yan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangayu' aku hambuuk sadja. Bang aku karihilan mu hambuuk, sukup na tuud. In makabalik na aku madtu pa hula' ku biya' sin kiyanataktan. Na in sambag sin amin tagdapu yadtu, amin ungas. Biya' na sin sambag sin amin nakauna yadtu. Laung niya na, pagka kaw mangayu', amu na sa tumataud ini kuwan ku, sapi' ku. Sa' laung niya ini ini, mataud nagkapatutan niya hula' natu'. Ini kaw messenger kaw, unu ba ini, stranger kaw. Musafir kaw, bukun kaw tau dayn di. Awn pa isab labi dihilan namu' dayn kaymu. Na iyan sa sin malaikat. Laung niya, bukun kaw laung niya ini kaw biya' sin dagbus ku ini. Kita' ba aku laung niya? In asal mu biya' sin dagbus ku ini. Ungas, biyuburuk pa idung, ubus miskin pa, malummi' pagtamung mu. Bukun kaw laung niya, sa' dihilan kaw sin alta'. Piyauli' niya in sakit mu yadtu, piyadihilan kaw buhuk marayaw, timubu' in buhuk mu labi pa dayn sin nakauna in lingkat niya. Ubus dihilan pa kaw alta' sampay kaw nagkarayahan. Bukun kaw laung niya. Kung nakatu' nanglugat na isab, laung niya bukun. In aku, salla' ku dayn sin tagna', malisin aku laung niya. Iban laung niya in alta' ini, bukun in alta' amu in hindungun sadja. Asal ini, ini bang makadtu pangkat mamangkat na dayn ha manga kaapu-apuan namu'. Makadtu pangkatan kami dayahan. Na, laung sin malaikat kaniya, "وإن كنت كاذبا فصيرك الله ما كان." Bang laung niya in kaawnan mu nagputing kaw, ha? Pangayuun ku pa Tuhan, bang man laung niya magbalik pa sin kiyanataktan in kahalan. Makadtu nagpasanggup sila aktual. Dayn tau tau makadtu, biya' piyaglaban niya ba? Wala' na biyawi'. Wala'. Biya' ma-pride na siya bini, bini. Di' siya mabaya' ngān miskin, bini, bini. Iban in alta', piyag-ikut niya. Wala' niya kiyatumtuman in Tuhan amu in bakas nagdihil kaniya, way. Sa' bang kaw dihilan alta' sin Tuhan, ikaisa magsukul kaw. Ikabtang mu, "Ya Allah, magsukul aku kaymu." Atawa imiyan kaw, "Alhamdulillah." Bang kaw nakain alhamdulillah, biya' na kaw nakapagsukul pa Tuhan. Pag'ubus in alta' mu magsarakka kaw. Iban subay di' mu hipag-ikut bang awn tau magkagunahan. Biya' hāti in hal. Na laung niya bang bunnal ini kaw nagputing kaw, ha? Mangayu' aku duwaa pa Tuhan, bang man magbalik kaw biya' sin kaina tagna'. Nagsarundun, biya' sin magic niya. Naig in buhuk niya nagbalik. Biya' katu' sampay atu tiyubuan biya' buruk in buhuk niya nagbalik biya' in uu niya. Pagsakali, pagkita' niya, way na nakapin in kuwan natu'. Amu in sapi' niya, misan hambuuk siya, wayruun na nakapin. Biya' siya miyunta' yadtu. Ubus minig na in malaikat. Na wayruun na tuud choice. Bang yadtu in malaikat duun pa, kalu-kalu, ada kalu lumuuy kaniya. Musa pa ma-approve sin Tuhan. Sa' wayruun na. Minig na in malaikat, nalawa' na in sapi' niya, nagbalik na in buruk na iban sila mingkuwan na, amu in kalbo niya yadtu, amu in buhuk niya, amu in biya' kuwan yadtu. Ungas yadtu. Oo. Na pa siya nagkuwan nagsusun. Na laung sin Tagalog, huli na ang lahat. Wayruun na choice. Mahuli dimatung siya madtu pa kuwan, pa amu in buta. Hawnu pa dagbus na sin tau yadtu? Hati niya diin in dagbus namu' in nakauna, amu in singuran niya. Nakawasa in Tuhan, way impossible ha malaikat. Pagdatung madtu laung niya, "Tuwan, andu', dimatung aku mari kaymu, in aku ini miskin." Entertain siya marayaw sin biya' buta. Nakari kaw, lingkud kaw, ini. Unu na in biya' hajat? Laung niya, "In aku ini magkagunahan tabang dayn kaymu." Sabab laung niya, dayn sin lugay ku nagtulak-tulak yadtu, nahinang parsababan, pagkatu' kiyaubus na aku. Bang makajari kaymu, dihili aku hambuuk kambing mu yaun. In hambuuk kambing yan bang maw kadihilan, jukup na tuud biya' katu'. Makabalik na kuman tuud pa hula' ku biya' sin kaibanan. Na laung sin ambiya' buta tu, laung niya, lingkud ku marayaw, patumbaytaan ta kaw. In aku ini buta biya' na kaymu yan. Kinakissa na naman katan natu', awn dimatung mari bini-bini, himala laung sin Tagalog yan. Balik laung sin Tuhan in pangita' ku yadtu. Ubus dihilan ku hambuuk kambing, babai, burus. Ipat ku sampay laung timaud. Amu na in kita' mu yan. Timaud katu' mag-ibuhan na siya, bukun na tigtuki. Na laung niya, in piyangayu' mu hambuuk sadja. Laung niya, in offer ku kaymu, kawa' kaw diin in kabayaan mu. Hati niya, sky's the limit. Kawa' in kawaun mu. Hati maglila' aku atu laung niya, diin diin makapin duun. Ikaw in magpini'. Bukun sadja hambuuk. Biya' katu', laung sin malaikat, laung niya, in aku bukun aku tau. Sa' in aku laung, di' aku mari sin Tuhan kaniyu. Aku laung in nagdihil kaymu, in nakauna yadtu, amu in nag-ubat sin buhuk mu. Amu in nagsarundun timubu' mu tuy. Sin mata mu yadtu, ubus timubu', kuwan mu tuy, amu in nakakita' kaw magtuy. Iban nagdihil kaymu hambuuk kambing yadtu, aku yadtu laung niya, dayn ha kabayaan sin Tuhan. Na bukun sadja na ikaw, tu kamu. In hambuuk laung niya, piyangayu' na unta'. In pamutian yadtu. Ini karuwa laung niya, in piyangayu' na sapi'. Amu in uwas inu niya, timbuuk niya yadtu. Na laung niya, in duwa laung niya iban madtu, way sila nakapas. Way. Bihaun laung niya, in unta' nila ibuhan na, iban sin amu in sapi' nila ibuhan na, nalawa' na yadtu katan. Pag'ubus nagbalik sila pa karasali na sin kainatagnan. Nagbalik. Na laung niya, in aku ini malaikat aku. Dihilan kamu sin Tuhan pagdaya, ubus ampa kami diyak nagbalik-balik kaniyu. Kitaun sin Tuhan bang hisiyu dayn kaniyu in nakatumtum kaniya. Laung niya magsukul laung niya. Nakawa' laung niya. In kambing mu ini, bang man pataurun pa sin Tuhan. In mata mu yan, salugay mu buhi', di' na tuud magbalik pa sin kainatagnan, di' na. Na ikaw na in jimakpat. In jakpatan mu didtu, nakapas kaw. Pag'ubus ini kaw, masi kaw dayahan. Masi kaw makakita' na di' na magbalik kaymu in pagkabuta mu yadtu. So, unu in makawa' natu' pangadjian dayn ini? In Tuhan natu' Rabbul Alamin, hangkan niya Asmaullah, unu ba tu? Amu in Asmaullah Husna, in ngan niya hambuuk tu Gani, Al-Gani. In hambuuk Al-Mughni. In hati sin Al-Gani, amu in Tuhan dayahan dayn ha katan. Sampay nagdaawa ha lawm sin Qur'an, in katan kamu miskin pa isi. Liyapay na in katan manusiya', lamud in jin iban sin saytan. In kamu yan miskin. Misan pa kamu nahinang na sultan, nahinang na president, bini-bini katan, in kamu yan miskin da. Aku ra in dayahan laung sin Tuhan. In katan kamu miskin yan katan, in bakas piyapanjari ku, miskin kamu katan. In hati sin Al-Mughni, siya in Tuhan magpaparaya. Siya in tau in Tuhan dayahan, iban siya in Tuhan magpaparaya. Ha hisiyu-siyu in kabayaan niya parayahun. Na in pagdaya tumtumun taniyu dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' kaw makaiyan laung mu, in aku ini maingat mag-usaha, matuyu', hangkan aku nagkarayahan. Timalus aku nag-iskul, nahinang aku manager, nahinang aku president sin company, sin Ayala, bini-bini, hangkan aku nagkarayahan. Bunnal niya tu sa', in nagdihil kaymu ilmu', hangkan kaw timalus Tuhan. In nagdihil kaymu pagdaya, damikkiyan Tuhan, bukun na tu hisiyu-siyu bukun. In tau dayahan, dihilan sin Tuhan pikilan maladju yadtu. Maladju pikilan niya. Mayta' tu dihilan siya maladju pikilan niya? Amu in budget bakas dihil kaniya tumataud. Di' yadtu makawa' niya bang sa' di' dihilan pikilan maladju. Tuhan yadtu katan. Na biya' sin agi ku yadtu, in bukun Muslim, bang sila dihilan ni'mat sin Tuhan, in yadtu di' na sila unu-unuhun, pasaran na sila yadtu. Pasal in dunya ini suku' nila. Na kita' amat tu, ha katilingkal sin dunya, ha? In dayahan bukun san Muslim. Bang bukun na sa biya' laung ta namu' in hula' Muslim, biya' parinta Muslim, Islam. Na kita' niyu di' ha Pilipinas, 110 milyun population sin Pilipinas bihaun. Ibutang ta na 10% Muslim atawa 20% pataasun ta na. Sa' hisiyu in tagdapu sin manga building yan, katan company yan, katan bini-bini yan? Bukun Muslim. Mayta' yadtu, asal in dunya dihil kanila. Sa' wayruun na suku' nila ha adlaw mahuli. Pagga in Muslim, dihil kanila in dunya, awn suku' nila ha adlaw, mahuli. Bang in ni'mat pagdaya yadtu, amu in dihil kanila. Anam-anam hikangi' kanila. Mahinang parsababan di' sila makapagsambahayang na. Mahinang parsababan mapinda sila, mahinang sila tau takabbul, tau mangi', in pagdaya yadtu kawaun sin Tuhan magbalik. Marayaw pa miskin siya di ha dunya, ayaw sin mamiskin siya ha adlaw mahuli. Biya' tu yan. In Muslim, wala' piyasaran sin Tuhan. Bang kaw bakas dihilan pagdaya, bang in pagdaya yadtu bukun hikarayaw kaymu, kawaun niya magbalik yadtu. Ha supaya kaw maka-realize. Na ha time sin pandemic ini, di' kita kahalan sin Muslim ha Pilipinas. Awn Muslim di ha Pilipinas nag-usaha, tabiya' ra kunyan, di' kontento ha daya amu in dihil kanila. Di'. Atas agun pa huminang sin amu in usaha maitung sa biya' mangi'. Bang man amu in tumaud pa tuud in alta' nila. Tumaud pa tuud. Atas sila huminang biya' dan, biya' dan. Minsan pa hikangi' na bang man hikaganap sin alta' nila. Ha time sin pandemic ini, tumtuma niyu, in message sin pandemic, ha, mag-ubusan sin. Bang kaw negosyante sibi'-sibi' da, sambil maubus in sin. Bang kaw isab negosyante biya' dakula' tuud, taga sin kaw gatusan milyun, 200 milyun, ha di' na maubus sa kakulangan. Kakulangan. Iban hikangi' tanam sin mag-uusaha. Sin kabiyaksahan mu sakahaba' mahapun mag-audit kaw awn usaha mu, sakahaba' bulan damikkiyan. Pagsakali piya awn na hangkatahun labi, wayruun. Oo, in yadtu mangi' tanam yadtu. In sibi'-sibi', ha salugay sin pandemic ini, agun siya maunu ba ini. Amu in maubus in sin niya, ma-bankrupt siya. In dakula' tuud taga bahibu mausbung biya' yan. Hati niya kumulang in bahibu niya. Itu panisting sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, عجبا لأمر المسلم. Makaajaib laung in pakaradjaan sin Muslim. وليس كذلك إلا للمسلم. Way laung niya makahasil sin parkala' yaun, subay da Muslim in makahasil. In bukun Muslim di' niya makawa' di. Unu in makaajaib didtu? In Muslim laung niya, in bariman, apabila siya datungan karayawan, magsukul siya pa Tuhan. Dayn ha sabab sin pagsukul niya yadtu, maka siya benefit salaggu'-laggu'. Dakula' tuud pahala'. Damikkiyan in bariman, bang siya datungan problema, bukun siya masusa. Bukun siya maggantung, bukun siya magdugsu', bukun magparang-sabil. Sa' in bariman bang kugdanan sin musiba, ha, unu-unu parkala'. Laung ta na kabugaan, atawa laung ta na biya' manga unu ba ini, amu in kaudjulan siya, atawa malamma, di' na pamilya niya, baran niya sampay pamilya niya, nasakit. Atawa kan laung ta na amu in kiyulangan in alta' atawa inig, damikkiyan in bunga kahuy niya, tabiya' ra kunyan, biya' property niya, tabiya' kimulang in manga bunga niya biya'. Na in bariman laung niya bang kugdan sin biya' yadtu, di' siya masusa, di'. Kaingatan niya yaun dayn ha programa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan yan bakas kiyalukis didtu ha Lawhil Mahfuz. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Pamungan, O Muhammad, baytai in manga sila bariman. Di' kumugdan kaniyu in unu-unu parkala', karayawan, in pakangian katan, malaingkan in kumugdan kaniyu yadtu nakaprogram. Bakas nakasulat didtu ha Lawhil Mahfuz. Ubus na yadtu. Na in bariman hangkan sila di' masusa. Sa' in hinang sin bariman magsabar siya. Dayn ha sabab sin pagsabar niya, madawhat niya in ibadat, amu in pahala' niya, sky's the limit. Ha lawm sin Qur'an, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Bunnal tuud ha adlaw mahuli, mattan tuud, hitunay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pahala' sin manga tau magsasabar, بغير حساب, di' magbista in pahala' niya. Sky's the limit. Sambil katu' unli. Sa bahasa biya' niya unli yadtu. Damikkiyan, bang kaw datungan ni'mat magsukul kaw, wala' kaw nalupa pa Tuhan, damikkiyan. Salaggu'-laggu' ibadat. Hangkan laung sin Nabi, عجبا لأمر المسلم. Makaajaib in pakaradjaan sin tau bariman. إن أمره كله له خير. In katan pakaradjaan niya, win or loss, marayaw sadja katan. Parkala' karayawan, parkala' kangian, awn sadja benefits makawa' niya. Way laung niya makahasi sin parkala' ini amu in Muslim. إذا أصابته سراء شكر فكان خيرا له. Apabila siya kugdanan sin parkala' hikakuyag kaniya, ay duun na ka alta' atawa unu na katan, in hinang sin bariman magsukul siya pa Tuhan. Ya Allah. Ubus wala' na piyag-ikut. وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. Bang siya datungan musiba, kangian, kasusahan, in hinang sin bariman magsabar siya. So in bariman sibu' da tu dumatung kaniya in marayaw, dumatung kaniya in mangi', awn sadja usaha niya. Awn sadja usaha niya. Magdapa'-dapa' siya sin amu in tutungbasan ha adlaw mahuli. Sabab nagsukul siya pa Tuhan ha ni'mat, damikkiyan nagsabar siya ha parkala' musiba dimatung kaniya. Amu in parkala' sin tau bariman. Na in bukun bariman, amu wala' nagbilib pa Tuhan, biya' sin manga sila, tabiya' da niya. Sila tu di' na unu. Dihilan sila pagdaya karayawan katan, in sila biyu' luy, biya' sin amu in laung ta binatang amu in kuwan niya, unu ba in wild animal yan. Bukun sila iipat. Pagga in bariman, biya' sin amu in laung ta iipat yaun, kitaun siya. Kitaun. Na mura-murahan amu yadtu in pangadjian ta ini manga ummat Islam. In ni'mat amu in duun kaymu yan, tumtuma, ayaw kaw tuud malupa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In nagdihil yan Tuhan. Pag'ubus in kabayaan sin Tuhan, in ni'mat yan, amu in karaya dihil kaymu. Ha supaya kaw makahampit, di' kaw kalaugan. Subay mu tuud usalun pa kabayaan sin Tuhan. Bang di' mu usalun pa kabayaan sin Tuhan, piyag-ikutan mu in ginhawa-baran mu. Sa' mayta', ikaw in nagtuyu', ikaw in nagpikilan, hangkan kaw nakabak alta'. Piyagsabab sin Tuhan yadtu kaymu. So, hangkan kaw daakun sin tuyu' yadtu, in Muslim subay magjakat. In Muslim subay magsarakka. In Muslim subay siya tuud bayng murahun, bukun siya ikutan. Mayta' yadtu? Mabaya' in Tuhan di' kaw kaakkalan. Sabab in alta', di' mu yadtu makawa' mag-us-us, bang kaw bukun labay binsana', manga ummat Islam. In kabinsanaan mu yadtu, laung sin Tuhan, mabaya' sin alta' bakas mu pagtuyuan, mara mu sampay pa adlaw mahuli. Mahampit mu di ha dunya, labi awla mahampit mu siya ha adlaw mahuli. Dayahan kaw di ha dunya, labi awla dayahan kaw ha adlaw akhirat. Mura-murahan, amu yadtu in kuwan namu', in hikatukbal namu' pangadjian ha manga kaanakan, manga takapu. Tumtuma niyu, in magparaya kaniyu Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagdaya yadtu, kitaun sin Tuhan, bang di' mu mara, hikangi' kaymu, hiig yadtu sin Tuhan magbalik. Sa' bang anam-anam in pagdaya yadtu, na-maintain mu in pagsukul kaniya, na-maintain mu, wala' kaw nag-ikut sin alta' yadtu, timabang kaw tungud sin parkala' agama. Katan amu in kabayaan sin Tuhan, yadtu kaw nagnapaka. In pagdaya yadtu di' kulangan sin Tuhan bang man pataurun niya. Pataptapun niya kaymu in pagdaya, dayahan kaw di ha dunya, labi awla dayahan kaw ha adlaw akhirat. Mauli, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.